Nkulunkulu lokutsandzako, lonemicabango lemihle, imicabango yekukuphumelelisa, hhayi yekwehluleka. Ngako ukupha sinkhwa lesitawufaka litsemba nemphumelelo kuwe. KuHezekiya sahluko 37 verse 11 wase utsi kimi, ndvodzana yemuntfu, lamatsambo lawa ngiyo yonkhe indlu yaka-Israyeli. Batsi, Ematsambo etfu omile, nelitsemba letfu liphelile. Nkulunkulu utsi lombono walamatsambo lomile kulesigodzi bewusho bantfu, bewubantfu labebakhuluma, bekuyinkhulumo yebantfu baka-Israyeli. Bebatsini? Bebatsi, hhawu safa. Bebatsi litsemba letfu liphelile. Bekubangwa yini loko? Bekubangwa kutsi iJerusalema, la bekunendzawo yabo yekukhontela Nkulunkulu, beyibhidlitiwe. Ngesikhatsi ibhidlitiwe, bekungazutsi kubhidlitwe naNkulunkulu wabo. Lesimo singafanana nalamuhla. Tindzawo, tindlu tetfu lapho sihlangana sithandaze khona tivaliwe. Uphelile umsindvo wemithandazo etindlini lapho sihlangana khona njengalabakholwako siyawubita ligama laNkulunkulu wetfu. Labantu batsi litsemba letfu liphelile. Nkulunkulu makabuka lesimo wase uyabakhulumisa bantfu bakhe njengaloku akukhulumisa nawe lamhla wathi ngako-ke profetha utsi naku lokushiwo yiNkhosi. Angitsi nabo bayakhuluma naSimakadze ubeka inkhulumo yakhe. Naku lokushiwo yiNkhosi Simakadze itsi, Awu sive sami, ngitawugwabula emadliza enu, nginikhiphe kuwo, ngiyawunibuyisela eveni lenu. Vesi 13 utsi, Ngilapho-ke niyawukwati khona nine bantfu bami kutsi mine nginguSimakadze. Wena nami sisetamati futsi Simakadze. Sonkhe simo Nkulunkulu la atibonakalisa khona sigwabula lipheji lelisha ngaSimakadze. Sonkhe simo siliklasi lekutsi siphume simfundzile Nkulunkulu kutsi ungubani. Lapha utsi mhlazana avula emathuna, mhlazana agwabula emadliza, mhlazana akhipha avusa lebekusethuneni, utsi Nkulunkulu niyawungati kutsi ngingubani, niyawungati kutsi ngingubani. Lesimo ka-Israyeli bekungazuthi silahlekisa konke lokuke kwashiwo ngaNkulunkulu ukuthi unguNkulunkulu lonjani, uNkulunkulu lowentani kubokhokho mkhulu, kubogogomkhulu, bekaNkulunkulu lowabonakala kuMose kubaprofethi, bekungazuthi konke kushabalele matfunjwa Israyeli kubhunya intfutfu eJerusalema bangekho endzaweni yabo. Sihamba sifike kuleto tikhatsi ungumuntfu mawubuka litolo lakho ubuka letinye tintfo la bewukhululeka khona awusakhululeki, la bewuhamba khona awusahambi, la bekumele ukhulume umemete khona awusakhulumi. Tindlu tekuhlanganyela la besimemeta sithandaza khona tivaliwe. Kuba kwangazuthi Nkulunkulu lebewusolo umbita utsi wena lowawukhona wena Simakadze wawukhona ngcandi kuba kwangazuthi konke kuvalelekile ngathi uthulile naNkulunkulu uvalelwe. Nkulunkulu wase uyatikhulumela watsi mine Simakadze ngitawukwatiwa emadliza ngiyawavula. Lidliza lithuna indzawo yekugcina. Kute umuntu lofakwa ethuneni siphindze simbheke kutsi sibuyela naye ekhaya. Yindzawo yekugcina. La Nkulunkulu utsi la bese nithi kuphelile sekufike ekugcineni. Utsi Nkulunkulu mina ngiyawavula emadliza, ngiyawavula emathuna, ngiyawavula ematsemba labesaphelile. Utsi nginguNkulunkulu futsi angigcini ngekuvula ngiphindze ngikhiphe lebesekuvalelwe, lebesekulahlekile. Utsi angigcini lapho futhi ngiphindze ngibuyisele tintfo endzaweni yato. Oh, sikhonta Nkulunkulu lophilako, Nkulunkulu lovulako, Nkulunkulu lovusako, Nkulunkulu lobuyiselako. Loku akube i-experience yakho nami. Nkulunkulu wetfu wetsembekile njengaloku akwenta kwaphatheka kubaka-Israyeli uyasikhombisa ngemibhalo kutsi natsi utawusentela kuphatheke. Utsi Nkulunkulu yena kute la ehluleke khona ngisho edlizeni uyaligwabula alibongwe ligama leNkhosi. Amen.